Pakaitampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ikakadiag pasada, Arthur. Una nanang, apay aya? Ado nga ron timang mangag ko amadi kanu agalad mo akas may sa tricycle driver. Ay nawaw. Apay kumama din nanang. Umapal na lang at ada tricycle ka. Idin tutawan kada kwada. Basta maditi ang parparamag. Oho. Sana da ka sagparamag no dala ka pagparamag. Timaday, naawan kan ka kat iparparamag mo. Dajay ati maday. Ay nawaw. Gaputan naka-tricycle kan, day tati pagparamag mo. Una. Kakaiso na nga da nanang. Imbag, tapno ang muda mat nga da makabarbaro at tricycle ka. Ay saan anasaya at tikasta a klasin ti tao? Saan ka kumang agraraman launay, anak? Sa anak nga agraraman. Tanabayagan anaramanak ti kinamayat da tricycle na. Dito'y kayo tricycle ko, takabarbaro. Mayat apagluganan. Ay, ninsamot ka no tatakardo ti nakapila. No iso tinakapila. Apay nga ron nga awan dito'y. Puro urayon nyo kit din tiyawan. Intay kay day, tadak mo tapagluganan nyo. Sa bagay, agdardaras kami. Isu nga uray aglugan kami nga rudan kan ka, tawan mat ni tatakardo. Wala. Apay nga min apumanaw, no iso tinakapila. Lumugan kayo, tayin-tayaw. Ay no, sapay nagpipintas kayo. Ay baraok, ada ka di pa'y pag-ianak. Ay! Amangan mo saan nyo akabalan tagyan itilikod, Lola. Uray nyo lang ang timaysa. Ay, sa pa'y agdardarasa, ba't? Urag dardaras kayo, tanaudi kayo, mate. Imbag ano kaya tiyoti nagpipintas ababalasa nga mang saklot kan ka. Ay, siya kung ti agtugaw iti likod ti driver. Tani Lola ti agtugaw iti unag. Ay, agyapan akbalasang. Ay, makalugan akmalangan. Para dito yan, Manong. Ay, dito'y kagayaman, adeng. Imbag, ta sana na ilabas. At iti pasahik, Manong. Ay, kwa, ay, bayamon. Basta lumugan kan tumanan, wan. Ay, apay ngay, Manong. Asan mo nga lang ti pasahik? Basta napinta sa balasang. Libre, iti tricycle ko. Nagsayatan no kasta, Manong. Oray ka na yun nga rod asikat ti pagluganak ano kasta. Kaya't mo taglugan kanyak, adeng ko napintas. Di ta tricycle mo, ti ko nakapagluganak, Manong. Ay, wan. Uray ka na yun kang aglugan. Ay, dimsag amin na nababalasang Lola. Pagdisagan nyo, Ay, di ka lang ngayon di waiting shade, Barok. nay, nagasilig magayam. Mm. Okay, dito yung tayon, Lola. Ay na, ano nakmatlangan. Agyaman Barok. Oops! Ah, Kay pliti yung ngay, Lola. day, apay nga libre ti pasahe na kiji babalasang adimsag itay. Babalasang ngamin lagi jay, iso ajak siningir. Oray siya kabalasang agpaymat. Naa. Libre ko mamat tapno ka na yun nakmang-alumugan iti tricycle mo. Ay, sos, lugi akon no amin kayo kung ilugan ko libre. Ay. Ay basul bipay. At si kamot tinagayab. Nga oray dya agnagan ko maitikardo tinakapila. Sige, inakon kat ni awang kwarta. Ay, salbag. Ay,
may sa biyahe awan ti nagbayad. Ay malas. Sapay nagngina ti gasolina. Ay nawaw. Apengin mo na ka nagbiyahe ka siya tinakapila. Kasano kag dardaras mo dagiti pasaheros nga mawang kamay, tata. Maalasak ka ng ilugan kadakwada. Tapay amalas ka ng ilugan ngay. Kasano, kawan mo nagpliti o remaysa. Malas mau, ngam swertek. Intom na minsan, jak kayaten ti mangilugan iti babalasa. Tapay mate. Kasano ka mabainak mo't amang singir iti pliti dan. Apay kumakabayin mo ka pasaheros mo ida. Rumbang agbayad data pasaheros mau. Nay, apay ama di ti jar mo asimang pat. Ayan tayong pagatang ko asidaan. Ay, pinaggasolinak tinapasadak na nang. Anya, pinaggasolinam amin ang napasadaam. Basit ti pasaheros ita. Ado kami mga agpaspasada. Ano muna ka damay sa biyahe nga awan tinagbayad. Tapay kumadi nagbayad. Bayan nyo, saan yun nga munpay. Bumawi ak to inton maminsan. Kasado ko matiaramidam tapno makabawi ka ako nam. Diskarte ko na. Oray anya day ta diskarte basta saan adakas ay kat aramidam Ngam no dakas. Pangaasem ta saan mo nga aramidan. Ay nawaw, awan ti dakas nga aramida. Basta makabawi ak. Jay manin bakit asan anak pasahay ti agur-uray ti kalsada. Aha, labsak latan ta mga no awan maning kwartana. Hoy! Driver! Napay alinabsad na kit pasahero akbay. Agparparak ng di nakit din sinardikan. Nagalas ti ugali ba, driver? Reklamo kay din sa mga agpasahay. Uray awan luglugan to. Tukas tamot at yagplite. Apay adi na kainlogan di mo na tricycle kaka. Ay, ambok pa yan, ading ko. Makita na dyan, driver. Kimatlaang tisan amabalos. Anyat kahit mo sa wine. Ay, umay kanta lumugan ka kidain. Ay, sige man nga, Rod. Itulod na kiti kabangibang a barangay. Arkilaan kan. Ada kwarta. Sige nga raw, kaka. Ay, Makarma, jay nang labas kanya kitay. Kuna na siguro, nujak agbayad. na. Ay, apay na ibagayaw ti kasta, kaka. Ay, lipata mo. Basta itulod nak, iti imbagak apang itulod am kanyak. Nala, intayaw. Ay nawaw, nakaswertiak itangal daw si ka. Kasano ko maanak swerte kayaw? Amom ka di bakit alinab sa medya kalsada. Ay, teka di pura ti buok na nakapinggol iti pink ka bakit? Wayne, dahi dya tinangtid iti swerte. Kasano ko mati panangtid na kan kadayja bakit iti swerte? Inlogan ko itay. Nagpaitulod iti kabangibang apurok. Ay, nagdakkel tinted na. Barya ako makit ko na naman na keep the change. Anya, keep the change. Winsi ka. Ay, ninayunan na pa iti dolyar. Sarabo ka na, taada kabagyan na nagbalik bayan ang naggapo iti arimi ka. Ay sinalpag, siya kumati nagasat na ilugan ka. Kunak ano awan ti kwarta dayja bakit? Agpay tulunak man niya kabangibang apurok manong. Ay, uwan ading napintas.
Lumugan kan. Agyaman ak manong. Adeng, itay-ta pa'y ngagpatpataray. Adayo kadipay. Ala, kasla sa bali mat dito yun manong. Ha? Nayaw-awan tan samat tan. Nagadumat tan na babalay dito eh. Kat, idi na uding nga imayak katawan unay babalay. Kaya't mo asawan, saan mo akabisado ti papananta? Wan manong, sinurot tamat ti kalsada nga kasla sa bali mat tan tinapananta. Sapay awan gasolinahan dito eh. Adayon iti ilay. Angam, adamat kit diamok ngaglaklako iti gasolina dita sidag ngam per galon tasan mata gasoline station. Ha? Paggatgatangan dagiti mangalap ken manalon nga aguskusar iti hand traktor. Kapilitan nga rodon ha. Adita ti paggatangan tayo ti gasolina. Mapantangarudan. Tayjay matlaang ti pagdamagan ta iti balay nga ibagbaga kapapananta. Sige nga ro. Nagkarong tingin na ti gasolina dan. Adayo nga min iti ilay. Ay, adeng. Dinamag mo ka din no sa dino ti balay nga ibagbaga mapapananta. Wan manong, di tagayam pakanawan adalan. Ay, Pakanigid gayam tinagnaan ta itay. ikit mapantangaro din na iti bagbaga mabalay. Manong ka di amin ti bayadak manong. Kuha, ay, bayamon. Saan ka di nga imbagak alibre no si kataglogan. Itulod ka iti balay apapanam. Ay, uray saanan manong. Dito itan. Tayin text ti asawak asabatan nakbabaen iti motor na. Ah. Urayak dito yung ti asawak. Uray mabalin mo ti agsubli. Agyaman ako na iti panangitulod mo kanyak Anya, asawam. Apa di mo imbagbaga? Di mo mat dinamag manong no ada asawa ko no awan. Sinalbag. Malas ketel daw kon. Nawa na nang iti gasolina gapo iti dayja babae. Gimatangak pa iti nangingina gasolina. Nadagayam asawa na. Apaya kasla, nasuuran tarupam. Kasla nasakit ti tiyan mo. Jak maamono niya tinasakit kaon. Puson sa wano ulaw. Nay, hay, delikado no kasta barok. No pusaw, di ta barukong. No ulaw, di ta ulo sa dino ti pakarik nam iti nasakit. Di nakpay mang kasarsarita tata. Tawan ganas ko makisarita iti orasinaw. Nay, apay ngay. Ibagam no niya tinasakit mo tay pan kayo ospital. Ang mga no, tumangkin ka di na oras ay delicades. Ada sumungan na babae. Ilugan ko amin ida tap na masbot ko ti apog ko. Nalugi kapo iti babae. Masapol ang makusubutak. Ay, lumugan kayo! Mapan kayo kadi amin iji ilay! Apay nga ilugan mo amin ida ka nagaduda. Uperiloading ka na baraw. Magtal na kay man tata. Di ka tumanagari. Italang mo ta makasubutak. Ang mga no makasalaw ka iti pulis, overloading ka. Wan bibiyang mau. Madamo lisensya. Malama ka mo ha! Apay nagawid ka. Ayan tay tricycle. Aday jay ili nanang. Anya? Imbati mi jay ili ti tricycle. Idinto taadakan dito. Natiliwak ta overloading ak kanaw. Nalipatak pa nga inrinyo ti lisensya. Naimpaw din. Kanti maday. Adamot awit ti pasahero ka may parit nga agas. Iso na jay, naimpaw ti tricycle ko. Anya itagay ti pangsa kami ti tricycle.
Ay nahin, sarsarak mo ti tricycle. Nukunak nga men, asaan kang agarami iti maikaniwas. Imbaga tasaan apati si kakit na kulaong lukaw. Ay, nawaw! Anya nga'y Arthur, agpara magkakadipay? Ti agaramid iti madi, agbabawi iti udi. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Fanny. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.